Assalamualaikum teman-teman. Di hari Minggu ini kita kedatangan tamu istimewa, yaitu orang tua baru yang mau adopsi anak bulu lucu ini. Setelah ngajak bermain, kakaknya jatuh cinta sama si putih abu-abu ini teman-teman. Langsung aja nggak pakai lama-lama sama kakaknya dibawa pulang nih teman-teman. Alhamdulillah ya teman-teman, anak bul cantiknya ketemu orang tua yang sayang banget sama dia. Sehat-sehat ya nak sama orang tua baru, disayang, semoga membawa berkah, amin.